أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب، أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Masalah. Berkata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab beliau Minhajul Abidin, ialah ucapan beliau, jika ditanya orang akan dikau, apa hukum harta pemberian raja-raja, pejabat-pejabat pada zaman ini? Pada ketika Imam Al-Ghazali masih hidup. Dan pertanyaan timbul hadiah pemberian dari raja-raja, pejabat-pejabat negara. Maka jawab olehmu, Imam Al-Ghazali dalam Minhajul Abidin menjawab, bahwasanya bersalahan ulama, beda pendapat pada pemberian raja-raja itu. Kata setengah ulama, tiap-tiap yang tiada yakin akan haramnya, maka yaitu harus mengambil dan menerima akan hadiah itu. Jika ada, dengan syarat yang diberi hadiah yaitu fakir. Dan kata setengah lagi berpendapat ulama, tiada halal mengambil yang demikian itu, melainkan jika dulu yakin-yakin akan halalnya. Sama ada inya itu nang menerima tadi fakir ataupun kaya. Karena ghalib, karena kebiasaannya, artinya kada menyeluruh. Harta raja-raja pada zaman ini, yaitu pada zaman Imam Al-Ghazali, itu banyak haramnya. Dan yang halal pada tangan mereka itu sangat sedikit. Dan kata setengah ulama bahwa pemberian raja-raja itu halal bagi orang kaya dan orang fakir apabila tiada yakin haramnya. Dan hanya saja dosanya itu seandainya haram atas orang yang memberi pula. Dan pendapat yang akhir ini, pendapat bahwasanya apabila pejabat raja memberi, itu kalau kada haram, kada haram, kada yakin haram, maka boleh diterima. Pendapat ini dimuktamadkan, dipegang oleh Syaikhuna, guru kami, Al-Alim Al-Allamah Al-Amil bi'ilmihi, yaitu seorang ulama yang sangat alim lautan ilmunya. Beliau adalah Asy-Syaikh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi, guru dari Datu Kelampayan, guru juga dari Datu Syekh Abdus Samad Palembang. Nah, jadi pendapat daripada Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi bahwa pemberian pejabat dan raja kalau yakin kada haram, terima. Kalau yakin haram, hanyar jangan. Maka dari karena itu, Kita-kita sekarang zaman ini, pertama, hendaklah sekolah dan terus sekolah. Dari SD, SMP, SMA, kuliah, dan terus punya titel S1, S2, S3, S kero, dan seterusnya, es lilin, es putar. Kemudian duduk di pemerintahan sebagai pekerja dengan bidang masing-masing dan keahlian masing-masing. Semua itu dari atasan, bawahan, dari pejabat paling tinggi sampai pejabat paling rendah, awal yang baik adalah satu, niat dan tujuan. Niat di dalam hati. Semua, artinya kada bepilih, kadada terkecuali. Niatnya adalah mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ridha Allah itu andaknya saat begawi, bujur-bujur begawi. Itu aja. Jadi mulai daripada pejabat paling tinggi, pejabat nang manangah, sampai pejabat nang paling bawah, begawi semenyaan sesuai dengan gawian dan bidang masing-masing. Apa yang dicari? Ridha Allah, bukan kekayaan, bukan pujian. Apa artinya kaya kalau Allah kada ridha? Buat apa takut miskin kalau Allah ridha? Apa artinya pujian kalau Allah kada ridha? Biarkan dihina asalkan Allah ridha. Yang dicari bukan kekayaan, nang ditakuti bukan kemiskinan. Nang dicari bukan pujian, nang dicari, nang ditakutani bukan hina, tapi ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlub. Gajih seberapa pun kada masalah, karena yang dicari ridhanya Allah. Karena yang dicari adalah Allah ridha. Kita makan paling gancang tiga kali sehari. Batasan agama jua sudah ada. Semut sehari. Semut itu adalah 3/4 liter sehari. Jadi 3/4 liter, artinya seliter bagi ampat, ambil tiga. Sebuting labihan dari seliter tadi. Nah, artinya kalau kita sawat sehari itu makan seliter, itu kada makan, membantas ngarannya. Gancang banar. Nah, itu bicara makan. Bicara baju, berapa lambar baju nang kita pakai? Paling gancang tiga. Kaus dalam, bajunya nang baju putih lawan jas. Handak ampat lagi baju dingin, jaket. Mun sawat lima, jalan ja padahakan urang gila. Paling gancang baju seitu. Rumah paling gancang, asal jangan maling ja kawa masuk. Dan kita selamat. Jelas? Nah, pejabat-pejabat dapat gajihan, pasti ngaran gin begawi. Mulai dari eselon 1, waduh, eselon 2, es lilin 3, dan segala-galanya. Ada nilai, ada gaji. Sampai gaji misalnya paling tinggi 25 juta. Dapat gaji 25 juta sebulan, bini seikung, anak betiga. Makan 25 juta sebulan, apa nang dimakan? Iya. Bini seikung, anak betiga, seorang seikung, berarti belima. Nukar nasi 5 litar. Gancang banar. Tadi 3/4 litar ja seikung. Itu pun gancang banar. Nah, menunya apa? Hintalu bedadar misalnya. Kada jua hintalu bedadar, daging basambal habang. Sahari paling gancang dikakawaakan 300 ribu. Sakali makan 100 sikung. Ya Allah. Nah. Bah, mun 25 ribu gin seikung cukup aja. Atau 50 ribu. Nah. 25 juta sabulan gaji. Hah? Cukup, insya Allah cukup. Apalagi nang dicari? Begawi sudah dapat ridha Allah, bonusnya di dunia dapat gaji. Ada nang gajinya 10 juta sebulan, ada nang gajinya 5 juta sebulan, ada nang gajinya sejuta sebulan, ada nang gajinya 500 ribu sebulan, ada nang gajinya di bawah itu, tergantung daripada gawian masing-masing, bidang masing-masing. Gaji itu kekayaan, tapi bukan itu yang dicari. Dari awal, niat, "Ilahi anta maqsudi, wa ridhaka matlubi." Pejabat kada harus punya mobil. Turun ke kantor bebeca salah apa? Mun kada sidin nang membuat di beca, sidin nang menunggang beca. Apalagi pulang pejabat-pejabat, kendaraan ada kendaraan ihdinas ngarannya. Mobil ada mobil ihdinas ngarannya. Kelotok ihdinas, sepet ihdinas, pesawat ihdinas. Apalagi? Nah, pertanyaan timbul. Kenapa jadi sampai pejabat korupsi? Mencari tambahan-tambahan, menyalahi jalur-jalur agama, tentu niatnya luput. Itu aja. Jangankan pejabat, siapapun. Ini kan babnya pas bab pejabat. Ya kan, pas masalahnya tulisannya nang kaini. Artinya masyarakat yang sekolah melanjutkan dan melanjut, silahkan. Siapa yang larang? Berharap kena jadi RT, RW, camat, lurah, bupati, papati, ya kan, Bu sama Pak, iya, wali kota, gubernur, sampai kepada menteri, mbah menteri, bidak, kuda, itu kan catur, sampai kepada presiden, terus ada anggota dewan, DPR, Dewan Permusyawarahan Perwakilan kah? Oh, DPR, Dewan Perwakilan Rasulullah, MPR, Majelis Permusyawarahan Rasulullah. Artinya, ini gajinya tinggi lagi. Nah, kenapa jadi sampai proyek dikorupsi, tambang dikorupsi, pasar dikorupsi? Kenapa? Tantu, tantu. Ilahi anta maksudi kada tapasang, wa ridhaka matlub. Nah, akhirnya gara-gara niat kada bujur, pejabat-pejabat lalu korupsi. Kita kada menyambati pejabat wahini korupsi, kada. Artinya bilanya kadada niat nang kaya itu lalu korupsi. Akhirnya segala bidang korupsi. Ini yang dipermasalahkan Imam Ghazali. Lalu menyumbang, kasian masyarakat tauntal nang haram. Am, kada usah masyarakat, bininya pejabat tu ja sudah tamakan nang haram. Anaknya pejabat tu sudah tamakan nang haram, kasian. Han, kasian. Tauntal duit nang haram. Pejabat ini kada harus pejabat itu RT kah, RW kah, PNS kah, PCN kah, apa-apa pejabat-pejabat semuanyaan. Artinya semua jabatan ada. Nah, kalaunya kada menyukuri lawan gajih, tentunya niatnya salah. Iya, syukuri ja gajih nang ada. Sudah ai. Sudah ai. Mbah kaya apa lagi? S1 gajinya seini, S2 gajinya seini, S3 gajinya seini. Udah. Mun handak kurang, kurang ai tarus. Maka dari karena itu, satu, niat mencari ridha Allah. Dua, semua nih, ini bukan hanya pejabat, semua, terkhusus pejabat artinya, bisa-bisa mencukup-cukupakan nang ada. Bisa-bisa. Duit 500.000 bisa-bisa mencukupakan. Baik maarit daripada korupsi. Baik maarit daripada behutang. Tahan tuh orangnya yang hebat nang harat. Arit aja. Kada apa-apa, kada paget pang. Arit aja. Daripada parang penyembelihan sapi, baik arit. Arit aja. Gaji misalnya sebulan berapa? 2 juta. Ah, udah. Cukup-cukupakan. Bayar listrik berapa? Bayar ledeng berapa? Ya Allah. Nah, batu pulang. Nah, apalagi bensin berapa, oli berapa, baras berapa, iwak berapa. Mun kawa labihan, sagan nang apa? Besadakah. Nang jadi labihan ni sagan besadakah atau sagan menabung buat ibadat. Hah? Ini bisa-bisa mencukupakan. Nah, sekarang makan ada labihan. Nah, pejabat nang lagi tinggi makan ada labihan. Terus saja. Lalu semua orang dengan bisa-bisa mencukupakan, terlahir dari perasaannya rasa cukup. Rasa cukup itu sugih am sudah. Sugih. Nang jadi korupsi kada cukup ni nang ngalih. Han, rasa kada cukup, rasa kada cukup ai tarus. Melihat gelang jam urang larang handak nukar. Nukar pulang gelang jam nang larang kawa, mbah tu ada nang melihat lagi nang taharat, nukar pulang. Ada mobil mewah, nukar, mbah tu ada nang tamewah lagi, nukar pulang. Asal kahandak aja kabul, kada tahu nih halal kah haram duit nini. Kita bangga punya duit nang halal. Kita bangga punya duit nang halal, walaupun banyak. Amin. Biar duit nang halal itu misalnya 700 triliun, kada apa-apa. Daripada nang duit haram 1 juta aja, mana ikam pilih? Jangan merasa gengsi dengan miskin, tapi miskin dengan harta yang halal kita pegang. Jangan agak sombong koyo dengan harta nang banyak, tapi haram nang kita miliki. Biar aja hidup miskin, jangan takutan. Kada apa-apa, miskin kada mamatii. Munnya mati jua, umur tu habis. Patak ranai. Tidak ada, jangan ikut-ikutan menghina orang miskin. Jangan ikut-ikutan memadahkan orang miskin itu napa? Terhina. Pengumuman kebakaran Jalan Gatot Subroto 2 belakang SD. SD apa? Kebakaran Nah, yang penting halal. Mudahan. Jadi lalu kalau sudah niatnya ridha Allah dan bisa mencukup-cukupakan nang ada, bahkan labihan, insya Allah negara kita ini akan tidak pernah terhutang. Negara ini tidak akan dikuasai oleh hutang. Hah? Apabila sudah bab hutang masuk dalam lingkaran kehidupan kita, nah, hutang ni ada dua. Ada hutang nang biasa, 1.000 behutang bayar 1.000, itu gin mauk kepala mikirakan. Ada nang behutang 1 juta bayar 1 juta, itu gin mauk mikirakan. Allahu Akbar, juhur 8 rakaat. Ya gara-gara hutang. Tanggal tagihan parak, akhirnya behutang pulang ke lain, membayari hutang nang ada. Ya tetap tu hutang jua ngarannya. Oleh karena itu, amun kawa jangan memulai behutang, habis ai. Baik maarit daripada behutang. Bujuran, garing guru ai, obati. Kadada duitnya guru ai, baranai. Mun nang kaitu mati ai guru ai, kada papa. Ikam munnya mati kada bapikir jua lagi. Kada perlu sedih, kada perlu bapikir bila ikam mati, siapa nang mamatak aku, kada usah mikirakan nang itu, bisa aja nang hidup bapikir. Jangan dimulai bahutang. Mun kawa jangan dimulai. Karena bila sudah tahutang, camuh. Dalail kada lagi kawa mambaca. Heng. Baca Yasin, muhdarun, tia muhdarun. Kada batamu malaku tukul. Kenapa? Otak heng. Bujuran tuh. Ni bujuran nah, aku ni demi Allah serius ku bapander. Lembuti kah? Jangan behutang. Han sama ai kah kaitu jua. Bahkan ada hutang lagi nang pinanya tasalah, sajuta behutang bayar 1.500.000, ada ja jua pulang nang menjalani. Han. Lintah-lintah darat, lintah-lintah laut, lintah-lintah angin, banyak banar lintahnya. Nang maisap banar lawan darah urang. Behutang sejuta, bayar sejuta setengah. Ada ja nang behutang kaini. Akhirnya hutang betuyuk, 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 betuyuk. Kadada tenang lagi dah hidup orang nang dikuasai hutang. Amun kawa jangan dimulai, habis ai. Bilanya gajih sejuta, cukup-cukupakan. Bujuran tak? Itu nang bujur sugih. Urang makan itik, sorang makan ayam Turki. Di pesantren bahari iwak sapat tu ngarannya ayam Turki. Makan sapat aja, ranai. Kada kawa nukar sapat, kapalanya. Kada kawa nukar kapala sapat, kada biwak. Mbah nasi dimasak, teh diharu, anum-anum sedikit, buati gula, teh dang buat dalam piring, ngarannya gangan sop bancir. Macamuh. Dipadahakan sop tia teh. Hirup mariga aja. Kalu pang kara kaitu kada mariga, mariga ai. Mun sawat tiga piring habis. Datang di mana kada mariga. Biar aja orang makan itik, urang duitnya ada, kita kadada. Biar aja urang tilamnya alga, kita tilamnya napa? Lampit. Sakali bangun sini nah, betato. Subuh betato, nah. Kada sing anuan, babalar. Batulisan nah pulang. Karena bakas anu kena obat nyamuk lampitnya, jadi belubang-lubang mintu tulisannya, nyaman kada jar kaitu nah. Biar aja kada papa. Wapak asli daripada napa? Lampit. Urang guring bebantal, kita guring lawan tangan, biar ja. Urang kawa nukar bantal, kita kada. Jangan behutang, habis ai. Kada kawa nukar gula sekilo, nukar setangah haja. Kada kawa nukar setangah, nukar seperapat, behutang jangan. Bila dimumulai behutang sudah ngalih. Ha? Amun ada bayarannya. Ya kalo? Mun handak behutang tu, ni nah harta sudah ada di higa. Aja behutang, tapi tanah ada. Ya kalo? Amas ada. Ha? Intan ada. Jadi bila kada kawa bayar, ini jua bayarakan ke hutang. Ini dede. Dede, dede, behutang wani. Maka bepender, tenang aja kena sebulan ulun bayari. Tenang, tenang lalu sing cungulan. Jangan dimemulai butang aja ikam nang anum-anum. Nang mana jadi pejabat, baik PNS atau apapun, guru honor, horor. Eh, salah, honor mintu. Horor ja kok. Jangan, jangan, jangan behutang bisa. Ikam dapat gajihan 300.000 sebulan, untal 300.000 tu ja. Nukar rokok sebungkus tahan sebulan. Nang tamurah lagi rokok pekat. Biru bibir dapatnya. Handak murah lagi rokok daun. Nah, rokok nyam, nyam, matii buat dalam kentong, tahan sebulan sebungkus. Duitnya dada, duitnya dada. Mun duitnya ada, yu ha. Turun ke majelis, Handak bakandaraan kada kawa, basapida. Disayangi sapida no. Ini ngarannya batis pa. Batis lawan paha. Nah. Sampai ke majelis, tak andak kunci atau minta amanakan lawan petugas. Nah, turun, bulik, tak behelm kada. Ya kalo, bila pina lapah, besatup, bebensin kada. Adalah sapida bebensin. Duit dada, duitnya dada. Ni kada wani mengeridit, gawian dada. Kredit sebulan kawa bayar, 2 bulan kawa bayar, 3 bulan pas kada kawa bayar, diambil urang kendaraan, ada bakalahi. Rumah mengeridit, toko mengeridit, napa lagi? Sawah mengeridit, bini mengeridit. Jujurannya kada tunai. Jangan dimemulai butang, bisa. Wahini kada usah butang hidup, bujur to. Arit aja pian, arit, bujuran nah. Munnya tasalah ulun ni bepender, kena kita betamuan di akhirat. Bujuran to, di akhirat pian nyaman, kada kujuk-kujuk kena mun tahutang hidup. Roh pian gentayangan, kada diterima langit, kada diterima bumi. Jadi mun kawa jan behutang hidup, mun kawa. Mun ada bayarannya maksudnya ayu ja behutang. Tapi mun kadada bayarannya, ah kada usah. Bulit-ulit di padang urang saruan aja makan ai. Biawak to keluaran urang berataan. Jadi ja tuan rumah, adalah biawaknya, kadada, masukan berataan, tabuat saruan jua. Diakal-akalani ai. Iya kada. Nah, bujuran tu ikam jangan dimumulai, bujuran ta arit nang ada aja. Itu hutang normal, apalagi hutang nang sejuta bayar sejuta setengah, bila terlambat tambah lagi, tambah lagi, ya Allah. Berapa banyak nang datang ke wadah ulun, kada seikung bisa ratusan sudah. Guru, ulun punya masalah ini ini guru, mbah tu pang, adalah pian duit. Maksudnya, pian munnya ada duit tolong ai bayariakan dulu. Ya Allah, han. Ulun guru ai menyesal kada lagi tu pang behutang. Ulun kira semalam nyaman aja, dagang lancar aja, sebulan 2 bulan sampai setahun perjalanan ulun lancar aja. Pang imbah setahun, harat aja lapak ulun. Kada lagi, ekonomi menurun tarus, ulun kada kawa lagi membayari, akhirnya ulun ditagih. Akhirnya, nah pokoknya bilanya 3 hari ini ulun kada kawa membayari, rumah ulun disita. Han, jadi julun bini ikam pang, kada pang guru ai jar. Ya alhamdulillah syukuri nang ada ai. Yo, berapa ikung nang minta doa, adakah guru jar amalan supaya tabayar hutang? Han. Jaku ada ai, jangan behutang. Kita nang salah. Maka pulang nang mehutangi nang ini, pulang nih bececari. Nah, wayah ini pulang kalau mehutangi urang bepikir, mun handak membari aja daripada pian pening kepala. Bahari urang nang behutang nang kada kawa guring, mun kada tabayar hutangnya hanyar inya tenang guring, tu bahari. Wayah ini nang mehutangi nang kada kawa guring. Ih, babila nih nang behutang nih bayar. Han, bejanji sebulan hadang-hadang kadada. Han, telepon ubah sudah nomor. Telepon yang Anda tuju sedang selingkuh, ujar han. Iyalah, kada aktif lagi HP. Sebulan menjanji. Akhirnya kita munnya sabar kukurang labih. Sabar ai mun nang sejuta 2 juta aja hutang urang. Coba nang semiliar. Ayo, kayapa? Ya nang datang ke tuan guru, guru doakan guru ai supaya urang bayar hutang. Han, kasian. Kena mun ulun dapat bayaran tu kena insyaallah ulun datang ke sini ulun bari pian najar ulun. Pang dibayari urang, hinip jua nang membayar nang ini kasing datangan jua. Han, sama rupanya. Jangan behutang, sandang, biar aja kada makan, kada papa. Aja, percaya aja lawan ulun. Biar aja rumah kada kaya urang. Biar aja baju kada kaya urang, kada papa. Sandang aja, ayu ja pander ulun ni nah, insyaallah ulun apa ngarannya ingatakan sampai ke akhirat. Apalagi behutangnya bayar balabih, ya Allah. Urang cari bila behutang tu bayarnya beparo. Behutang sejuta, jar urang bayar 500 ja, jar urang. Nah, itu carii nang kaya itu. Bujuran, bila ada urang mehutangi sejuta, bayarnya 500 ja, lakasi behutang ke situ. Bujuran, apalagi mintu nah ikam bila behutang ka aku, kada bayar lagi. Nah, carii urang nang kaya itu. Tapi kadada. Nah, akhirnya dana-dana siluman, warik-warik siluman, akhirnya masuk ke kantong-kantong orang nang korupsi. Semua itu awalnya apa? Satu, niatnya kada mencari ridha Allah. Nang kedua, kada bisa mencukup-cukupakan. Kalaunya pandai mencukup-cukupakan, kada papa. Aja kada papa, biar makan sakali sahari, tapi dua laki bini, nang bini menyuapi laki, banganga, banganga yang, jar nang bini. Oh, menyuapi nang bini, am, jar. Nang laki pulang, banganga, banganga yang, om, jar, han. Makani nang laki bacawat, nang bini bakutang. Mbah urang miskin, tatapasan balum karing. Musim panghujan, baju kada banyak bisi. Jadi kamar aja kasian baduduaan makan. Han, imbahnya tuntung makan, mamam. Abujuran, behutang jangan. Habis ai, jangan behutang. Jangan behutang, habis ai. Membayarinya ngalih kena. Ya mun ada. Baik maarit, nyata kada bayar. Bujuran nah aja. Insya Allah. Nah, semalam sudah dipadahakan baca Qul Huwallah, Ayatul Kursi, masuk ke mana? Nah, ke rumah. Ya Allah, baca salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah sugih. Amalan sugih itu sembahyang jangan kada digawi. Ya kalo, salawat diamalakan, istighfar rancak-rancak dibaca. Nah, bausaha modalnya 3M. Maksud ulun adalah yang penting kita ini cari yang halal. Tuhuk sudah kita mauk, tuhuk sudah kita kada belampu, tuhuk sudah kita dibunguli dunia, tuhuk sudah. Nah. Dikekangnya dunia kita tuhuk sudah. Handak silaturahmi ke keluarga, haur. Handak silaturahmi ke wadah anu kuitan, haur. Handak silaturahmi ke majelis taklim, haur. Kenapa? Dunia mengekang. Ni kita nang maatur dunia pulang, jadwal tentuakan, habis ai. Nda, mbah ini ini, mbah ini ini, mbah ini ini, mbah ini ini, mbah ini guring. Wah, atur, jangan inya nang maatur kita. Duit jua, kita nang maatur duit, jangan kita nang diatur duit. Eh, duit, pun, nyawa sejuta. Nah, jadi nyawa kada bulih maatur-atur unda. Kayapa duit maatur? Duit sejutaannya handak nang 2 juta, kemana mencariakan sejutanya? Nang hati kita aja nih sejuta, sejuta nija sudah. Bapangantenan bisi duit 5 juta, kiawi tuan guru, habaib misalnya, urang-urang kawan, banikahan aja, apa susahnya? Nang penting kan nikah. Ni kada, wah, supan. Kalau kada beramian, gedung sewa, makanan mahal, tenda mahal, duitnya mana? Utang. Baharap kena amplop datang, sakalinya 200, tia 200, buka 200, buka 200, sakalinya citakan undangan salah, urang mohon doa restu, inya mohon 200. Jujur ai lagi, nang disaruani 200, tia 200. Maka tasalah cetak pulang, urang turut mengundang, inya turut menunggang. Lalu tasalah ai, maka tuan guru badahulu. Ini kada apa-apa jar nang pangantin, mun tuan guru badahulu, marina, keluarga kada apa-apa, nang hujungnya nitu nah, seluruh keluarga, mana tahan. Lah, kita sama-sama kencang hati, cukup-cukupakan nang ada. Itu yang bikin kita senang, itu yang bikin kita tenang, kadada beban utang. Beban utang tu gonol pada beban setum. Bujuran. Allahu Akbar, hutang nih tapikir tanggal 1 kena bayar, nah lalu aja ta, apa nang dijual kadada. Kadada nang dijual. Iya nang malihat urang duit bahantangan lalu handak maambil aja ta. Iya nang malihat amas urang bahantangan lalu handak maambil aja ta. Han, kenapa? Kebutuhan. Kebutuhan. Apa itu kebutuhan? Ngaran gin kebutuhan. Lah, ni bebinian-bebinian nang behutang lawan urang kada bepadah lawan laki, baapa nyawa? Perlu apa nyawa behutang kada bepadah lawan laki? Bepadah lawan laki, yang, napa, ulun handak nukar panci. Sagan nangapa? Kita kada bisi panci. Ulun bolehlah menukar behutang, tapi ulun betakun dulu.